kanjalo afana wed Olathando lakho uThixo simele sibe nalo notho lethu uthando aliyapheli uthando lomuntu oh hayi bantwana uthando lomuntu hayi unina abantu bedivorce udala bedivorce abantu nangoku xa unoya kweza ndawo kukinywa kuzo izetifiketi zemitshato xa ufika kukho ityupa ubukhulu becala ngoomama oh madoda balinda kumandana xa unokhathalisa ngexesha lodibana kwakhe nesisithandwa sakhe nangexesha kohlukanayo uyabona uba yayibusathana lo umsebenzi kasathana wonke owenziwayo ngenxa yantoni luthando lomntu kodwa uthando lukaThixo limi ngonaphakade luyema uthando lukaThixo de inkosi ibuye umzalwane nothando yona nto uyasethi nxakathetha ethetha kubafundi bakhe uthi uyesu nizawubonwa ngoba nithandane nini uba ningabafundi bam inyaniso nifunda kum nobona ngaloo nto nini uba nithandane spelling nabo bezawuthi ujongana umpostile athi ngenxa yale nto ihlabathi alinazi ihlabathi hayi saziwe sasibabe incwadi bantwana bakathini yendumiso chapter 103 chapter 103 Aleko lenye kama ya leko lenye kama ya leko